Kwcham da yakarwi kwtal da romlaimani chol payakhun Tripura hasteo. ADC chongmari pai thangkha, Tipra Motha kwplaibo wngwi khamplaio achukha. Phiya Tipra Mothao hablaima chol thakyakhun. Tini cha sal May talni 15 salmario khung 64 ni khorok 66 voter BJP, IPFT, CPIM yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Korbuk Potichori ADC village Korbuk RD block amchaio. Tini o joining program o manjakha 28 number constituency Tipra Mothani candidate Dansen Tripura, Korbuk subdivision ni Kasku Heranmoy Tripura, khobwi Tipra Mothani kubun adongrok. Tipra Mothani nukhungo phainai kwtal adongrokno bana romrwui lamsogwi nakha Mothani adongrok. Election ni pore omo de first campaign o phaimani ba je, omo de first campaign na tei bwskango ar phaikhe phaikhe. BJP, IPFT khainairok, hingke borok manjakha tini 64 family, hingke 166 voter, already chini logo tei join. Borokni je chini Mog jati tongmani, chini je 19 tongma jati tongmani, bono ang obo khabai khabai lamsogo, tai borok ang borok no ang khabai khabai chini bubagra naharmung Greater Tipraland, o Greater Tipraland no joto chwng thansa bagwi phaikha hinkhe belai belai khe hambai. Aswk wngnai, hambai.